Den cuadro di Dia di Betico, awe mi a bishita Reina Beatrix School y mi tawata por a papia cu e klasnan, e vijfde klasnan, tres vijfde klas, riba e tema di Betico. Mester bisa cu nan mes sa hopi di Betico, nan ta tin algun pregunta y mi por a duna e charla cu mi ta duna normalmente na nan y splica nan un poco mas di Betico, pero especialmente pa nan reconoce cu nan cada un por tin un parti di Betico den nan y nan por logra cosnan grandi pa nan mes y pa Aruba si nan ta determiná pa hasiel. E mi ta gradisí Juffrouw Rosalinda i e dosentenan tambe di klas sinku pa e manera ku nan a prepará e hóbennan. E alumnonan ta hopi konosí ku e bida di Betico, nan sa hopi detayes di esei. Un pabien i danki na akinan na Beatrix School òf Reina Beatrix School i mi ta kere ku e muchanan awor aki nan tin un poko mas konosementu pa nan tambe por selebrá Dia di Betico. I na final mi ta invitá nan tambe pa e manifestashon kultural ku ta bai tin dia 24 di yanüari riba Plaza Betico desde shete ora i mei di anochi ku ta un un bo bisa un ekspreshon di nos kultura, músika, kanto, poesia masha bunita mes i sin lubidá tur e e e dushi típikonan di Aruba i artesania ku nos por haya einan. Pues un invitashon mi ta laga pa e muchanan tambe por atendé i mi ta pidi nan pa Dia di Betico hisa bo bandera i demostrá e orguyo E orguyo ku nos ta sinti ku e pais aki a konosé un gran persona manera Betico Croes. Pasobra ta hopi pais na mundo mas grandi, mas poderoso ku nos, ku nunka a konosé un héroe asina grandi. Esei ta nos tin motibo de sobra pa nos ta orguyoso i pa nos selebrá Dia di Betico.